Und jetzt alles auf Spanisch. Y a todos mis hermanos latinoamericanos los amo muchísimo también, por supuesto. Für alle meine spanisch sprechenden Geschwister, ich liebe euch sehr. El Señor me hizo latino, así que soy 100% latino. Der Herr hat mich als Lateinamerikaner das Leben geschenkt und ich bin es. Aunque muchos suizos piensan que por ser latino yo sé bailar salsa, pero no sé nada de salsa. Auch wenn viele Schweizer denken, nur weil ich Latino bin, kann ich Salsa tanzen, aber ich kann kein Salsa tanzen. Wirklich nichts. Ich kann es wirklich nicht. Ok, estamos en este tiempo hablando sobre la iglesia y la carta a los Efesios. Also in dieser Zeit sprechen wir ja über Epheser und über den Brief an die Epheser. Y queremos, como siempre, tomarnos bien en serio este momento. Und wir möchten wie immer diesen Moment richtig ernst nehmen. Y es de verdad el clamor de mi corazón a Dios en este tiempo, en este momento, Und das ist auch mein Herzensschrei an Gott in diesem Moment. de poder transmitir y compartir algo que venga del corazón de Dios. Dass wir wirklich vermitteln und rüberbringen können, was von Gott kommt. Y no solamente conocimiento. Und nicht nur Wissen. Siempre he dicho que el conocimiento puede enriquecer tu intelecto, Ich habe schon immer gesagt, das Wissen kann deinen Intellekt fördern. pero cuando escuchas una palabra que viene del corazón de Dios, Aber wenn du ein Wort vom Herzen Gottes hörst, una revelación del Espíritu Santo, eine Offenbarung vom Heiligen Geist, una palabra viva de Dios, ein Wort, das lebt und von Gott kommt, no solo toca tu intelecto, dann berührt das nicht nur deinen Intellekt, sino que transforma tu espíritu, tu interior, sondern das verändert deinen Geist, dein Inneres. y te cambia y te marca para el resto de la vida. Und das verändert und prägt dich für den Rest deines Lebens. Y es siempre mi oración y mi clamor Und das ist immer mein Gebet und mein Schreien zu Gott. que cada vez que estamos juntos, Dass immer wenn wir zusammen sind, cuando Dan o Janet o alguien más está predicando también, wenn Dan oder Jeanette oder wer auch immer dann predigt, que podamos juntos como iglesia escuchar una palabra del Señor. dass wir gemeinsam als Gemeinde wirklich den Herrn hören können. Así que tomemos unos 3-5 segundos simplemente para decirle al Señor, Señor, por favor, háblanos en Also este nimm dir día. 3-5 Sekunden Zeit und sag dem Herrn, Herrn, sprich zu mir heute. Háblanos, Señor. Sprich zu uns heute. Heme aquí, Señor. Hier bin ich, Herr, Quiero oír tu voz. und ich möchte deine Stimme hören. Necesito oír tu voz. Ich möchte und ich brauche es, deine Stimme zu hören. Necesito oír tu voz. Ich brauche es, deine Stimme zu hören. Amén. Amen. La carta a los Efesios Der Brief an die Epheser es una carta muy especial ist ein ganz spezieller Brief y muy profunda al mismo tiempo. und sehr tief gleichzeitig. La carta a los Efesios es una declaración, una profunda declaración teológica. Der Brief an die Epheser ist eine ganz tiefe theologische Deklaration, Que nos enseña acerca del plan de Dios para la humanidad. die uns den Plan Gottes mit der Menschheit offenbart oder erklärt. Y toma, en un sentido, toma desde el Génesis hasta el Apocalipsis. Und irgendwie steht da drin von 1. Mose bis zur Offenbarung alles E zusammengefasst. incluso antes de la creación del mundo. Und sogar schon vor der Erschaffung der Welt. Por lo tanto, es sumamente importante leerla y poder comprender lo que el Espíritu Santo inspiró en esta carta. Und deshalb ist es so wichtig, diesen Brief zu lesen und zu verstehen, was der Heilige Geist uns sagen möchte und wie dieser Brief inspiriert wurde. Una de las primeras veces que vine aquí a Equippers Zurich hace algunos años, Eine der ersten Male, die ich hier in Equippers in dieser Gemeinde war, vor ein paar Jahren, recuerdo a Dan, el pastor, predicando, erinnere ich mich, wie Dan gepredigt hat y él nos contó una historia. und er hat uns eine Geschichte erzählt. Él dijo que él, por un tiempo, cuando era más adolescente o joven, Er hat uns erzählt, als er jünger war, als er noch ein Teenager oder junger Erwachsener war, se levantó por un tiempo bien tarde ist er ständig oder immer ziemlich spät aufgestanden am Morgen. y dormía por la mañana. Und er hat den ganzen Morgen eigentlich verschlafen. Y eso hizo por un tiempo
Und er hat das während einer geraumen Zeit gemacht. Un día se levantó tempranísimo, 5 o 6 de la mañana, Und eines Tages ist er morgens um 5 oder 6 Uhr aufgestanden y salió a Zürich, a la calle, und ist auf die Straße in Zürich gegangen. y se dio cuenta que habían muchas cosas sucediendo. Und er hat gemerkt, dass da ganz viele Dinge abgehen. Los trenes llenos, los trams Die llenos, Züge waren bereits voll, die Trams waren voll. la gente en las panaderías comprando pan, Die café, Leute waren in den Bäckereien, haben Brot und Kaffee gekauft. todo una vida sucediendo allá afuera. Da ging Leben ab, da draußen. Y él dijo, él pensaba que mientras dormía nada sucedía. Und er hat damals gesagt, er hätte immer gedacht, währenddem er schläft alles. Entonces, cuando yo escuché eso, lo encontré muy valioso para algo que voy a compartir hoy día también. Und als ich das damals gehört habe, habe ich da einen Wert darin gesehen, was ich damals gehört habe. Porque si nosotros, o el hecho de que nosotros no estemos conscientes de lo que Dios está haciendo, Denn wenn wir nicht im Bewusstsein sind, was Gott am Tun ist, no significa que Dios no esté haciendo nada. dann bedeutet das nicht, dass Gott nicht am Werk ist. Que tú y yo no sepamos o no sintamos nada, Wenn du und ich nichts spüren, eso no define ni significa que Dios no esté haciendo algo. das bedeutet nicht, dass Gott nichts am Tun ist. Dios está a cada momento cumpliendo su propósito. Denn Gott ist in jedem Moment seinen Plan am Erfüllen. Se propuso desde la eternidad Er hat sich das vorgenommen, von der Ewigkeit cumplir su plan seinen Plan zu erfüllen. y no ha terminado de cumplirlo. Und er hat noch nicht damit abgeschlossen. Está cumpliéndolo en este preciso momento. Er ist in diesem Zeitpunkt jetzt seinen Plan am En Erfüllen. Zurich, en Zürich, In Zürich, en Suiza, in der Schweiz, en Europa, in Europa, en todo el continente americano, auf dem ganzen amerikanischen Kontinent, África, Oceanía, Afrika, Ozeanien, Asia, Asien. etcétera, por todo el mundo. auf der ganzen Welt. Y el apóstol Pablo en la carta de los Und Efesios der Apostel Paulus hat uns im Brief an die Epheser, profundiza en este plan de Dios. ist in diese Tiefe des Planes Gottes reingegangen. Y una de las primeras cosas que él nos cuenta Und eine der ersten Dinge, die er uns erzählt, a través de la carta de los Efesios in dem Epheserbrief, es acerca de la profundidad de Cristo. ist diese Tiefe in Christus. Lo profundas que son las riquezas de Cristo. Diese Tiefe, diese Fülle, dieser Reichtum, diese Tiefe des Reichtums. Nos enseña que es indescriptible. Und er lehrt uns, dass das unbeschreiblich ist. Y no lo dice como un cliché, Und er sagt das nicht als Klischee, él lo dice en serio. sondern er meint das so. Cristo, Jesucristo, no hay manera de describir las riquezas que están escondidas en él. In Jesus Christus, es gibt keine Form oder Möglichkeit zu beschreiben, was für ein Reichtum in Jesus Christus drin ist. La Biblia dice que todos los tesoros del mundo y todos los tesoros y la riqueza de la sabiduría, das ist schwierig, Die ich Bibel weiß, sagt, dass der ganze Reichtum und auch der Reichtum des Wissens, also die Schätze und der Reichtum auch an Wissen, todos los tesoros de la sabiduría dieser ganze Schatz und Reichtum an Wissen están escondidos en Cristo. ist verborgen in Christus. En la persona de Cristo hay una profundidad que nunca podríamos alcanzar a entender. In der Person Christus ist eine Tiefe, die wir nie in seiner Vollständigkeit erfahren können oder verstehen können. Esa es una de las primeras cosas que el apóstol Pablo nos enseña. Das ist eines der ersten Dinge, die uns der Apostel Paulus lehrt. Lo segundo que él habla es acerca de la naturaleza de la iglesia. Das zweite ist, er spricht über La naturaleza, el origen de la iglesia. die Herkunft der Gemeinde. Él describe a la iglesia como un cuerpo Er beschreibt die Kirche als einen Körper, als einen Leib. y nos llama a nosotros el cuerpo. Und er nennt uns seinen Leib. Y dice que la plenitud de Cristo, la totalidad de Cristo, Und er sagt, die Fülle von Christus, die Totalität von Christus, escuche esto por favor, la totalidad, la plenitud de Jesucristo die ganze Fülle von Christus está depositada en la iglesia. ist in die Gemeinde hineingegeben.
está depositada en la iglesia. ist deponiert in der Gemeinde. Te prometo que no es un cliché ni son palabras Und bonitas. ich verspreche dir, das ist kein Klischee und das sind keine schönen Worte. Es la realidad de Das Dios. ist Gottes Realität. A Dios le plació, Gott hat daran wohlgefallen. a Él le interesó hacerlo de esta manera. Er hat daran Interesse, das so zu machen, Depositar en su iglesia, dass er den ganzen Reichtum in die Gemeinde hineinlegt. depositar en ella toda su plenitud. Dass er seine ganze Vollkommenheit in die Gemeinde deponiert. El cuerpo de Cristo, In den Leib Christus. las manos, los pies. Die Hände, die Füße. Tú y yo somos sus manos, somos sus pies, Du und ich, wir sind seine Hände und seine Füße. para alcanzar al que está perdido. Um die verloren sind, zu erreichen. Y hay poder en la iglesia. Und es ist Kraft in der Gemeinde. Hay poder en la iglesia. Es ist Kraft in der Kirche. Jesús dijo Jesus hat gesagt, que ni siquiera las puertas del infierno podrían detenerla. dass nicht einmal die Tore, die Pforten der Hölle das halten können. Ni siquiera las puertas del infierno podrían detenerla. Nicht einmal die Pforten der Hölle können das verhindern. En estos 2000 años de historia, In diesen 2000 Jahren von Geschichte el enemigo se ha levantado contra la iglesia para detenerla. ist der Feind aufgestanden und hat sich gegen die Kirche gestellt, um sie zu stoppen. Ha hecho cosas oscuras y perversas para Er detenerla. hat dunkle und perverse Dinge getan, um die Gemeinde zu stoppen. Pero 2000 años después, Aber nach 2000 Jahren, la iglesia de Cristo sigue en pie. die Gemeinde von Christus, die steht immer noch. Porque hay poder en la iglesia. Denn in der Kirche ist Kraft. Lo creamos, no lo creamos, no hace ninguna diferencia. Ob wir das glauben oder nicht, macht keinen Unterschied. Es una decisión de Das Dios. ist eine Entscheidung von Gott. Él lo determinó. Er hat das so bestimmt. Y lo que Él dice es un decreto. Und was er sagt, das ist gemacht. Lo que Él dice es algo firme. Was er sagt, das hat Bestand. Lo que Él abre nadie puede cerrar. Was er öffnet, kann niemand schließen. Lo que Él hace recto nadie puede torcer. Was er gerade macht, kann niemand biegen. A Dios se le ocurrió y le plació depositar todo su poder en la iglesia. Gott hatte diese Idee und fand es schön und hat diese ganzen Reichtum in die Kirche deponiert. Yo lo creo con todo mi corazón. Und ich glaube das mit meinem ganzen Herzen. Y te quiero hablar de algo privado entre yo y Dios. Und ich möchte dir etwas erzählen zwischen mir und Gott, etwas Persönliches. Yo por muchos años, hasta el día de hoy, Während vielen Jahren bis heute sigo diciéndole a Dios, habe ich zu Gott gesagt und sage ihm immer noch, me rehúso a creer que la iglesia es un organismo débil, perdido, miserable. Me rehúso a creer ich akzeptiere nicht, glauben zu müssen, dass die Kirche schwach débil, ist ya, tímida. oder schüchtern ist. Y le digo al Señor, Und ich sage zum Herrn, Señor, levántanos, erwecke uns, levántanos y despiértanos erwecke uns, weck uns auf y ponnos en la posición para la cual nos creaste. und setze uns in die Position, für die du uns geschaffen hast. Tráenos de regreso a tu plan original. Bring uns zurück in deinen bestehenden Plan, den du von und je hast. Y creo con todo mi corazón Und ich glaube von ganzem Herzen, que Dios va a levantar su iglesia nuevamente. dass Gott seine Kirche nochmal neu erwecken wird. Dele un aplauso al Señor, Ja, ya. gebt dem Herrn einen Applaus. Creo con todo mi corazón Ich glaube das von ganzem que la Herzen, iglesia va a observar con sus propios ojos dass die Kirche mit ihren eigenen Augen sehen lo wird, mismo que sucedía en el libro de los Hechos, dass die Dinge, die auch in der Apostelgeschichte geschehen sind, sin ninguna diferencia, ohne irgendeinen Unterschied incluso mayor poder. und sogar noch mehr Kraft werden wir sehen. Creo con todo mi corazón Ich glaube das von ganzem que Herzen. Dios está despertando al cuerpo de Cristo en la tierra. Ich glaube, dass Gott den Leib Christi am Aufwecken ist. En auf dieser Suiza, Welt, in der Schweiz, En China, in China, en Chile, en América y en Chile, todo el in mundo. Amerika, auf der ganzen Welt. El Espíritu Santo está recorriendo toda la tierra, despertando su Der Heilige iglesia. Geist reist durch die ganze Welt und erweckt seine Gemeinde neu. Porque Dios
a Dios le plació de esta manera depositar todo su poder en la iglesia. Weil Gott daran gefallen hat, den ganzen Reichtum in die Kirche zu deponieren. Por lo tanto, si estás viviendo tú un momento de dificultad, Und wenn du in einer Zeit lebst, wo du Schwierigkeiten hast, si estás atravesando depresión, wenn du durch eine Depression gehst, si estás atravesando cosas que vienen en contra y que te hacen sentirte allí abajo, oder wenn du einfach durch Stürme gehst, die dich niederdrücken wollen, escucha esto, por favor. dann hör mir bitte zu. Dios depositó su poder sobre la iglesia. Gott hat seine Kraft in die Kirche deponiert. Hay autoridad sobre la Da iglesia. ist Autorität in der Gemeinde. Dios se la entregó. Gott hat das der Kirche gegeben. Hay autoridad en el nombre de Da Jesús. ist Autorität im Namen Jesus. Y como hijo o hija de Dios, Und als Sohn, als Tochter Gottes, puedes decirle a cualquier problema que estás enfrentando, kannst du jedem Problem, das dir gegenübersteht, en el nombre de Jesús, sagen, im Namen Jesus, sé deshecho. verschwinde. En el nombre de Jesús. Im Namen Jesus. Usa la autoridad que Dios te dio, iglesia. Benutze die Autorität, die Gott in dich deponiert hat, Gemeinde. Usa la autoridad que Dios te dio, iglesia. Nutze diese Autorität, die Gott in die Kirche gelegt hat. Jesús dijo en Lucas 18, Jesus hat in Lukas 18 gesagt, hizo una pregunta. hat eine Frage gestellt. Y la pregunta fue, Und die Frage war folgende. cuando venga el Hijo del Hombre de regreso a la tierra, cuando regrese el Hijo del Hombre, o Jesús, Wenn Jesus zurück auf diese Welt kommt, ¿hallará fe en la tierra? wird Glauben finden auf dieser Welt? ¿Encontrará fe en la tierra? Wird auf dieser Welt Glaube finden? Porque el enemigo lo que más quiere robar de ti es la fe. Denn was der Feind uns am meisten rauben möchte, ist der Glaube. Que dejemos de creer en lo que Él nos ha dado. Dass wir aufhören zu glauben, was uns gegeben hat. Y Efesios es una carta que quiere revelarnos y mostrarnos lo que Dios nos ha dado. Und der Epheserbrief ist ein Brief, der uns offenbaren möchte, was Gott uns eigentlich gegeben und verheißen hat. Escucha, iglesia. Hör zu, Gemeinde. No te dejes engañar por el enemigo. Lass dich nicht betrügen vom Feind. No creas sus mentiras. Glaub seine Lügen nicht. Dios ha depositado sobre ti y sobre la iglesia su autoridad, Gott hat über dir und über der Gemeinde seine Autorität sus deponiert. riquezas, Sein Reichtum para su gloria, für seine Herrlichkeit para und su Ehre. gloria. Für seine Ehre. Lo segundo Das Zweite, que el libro de la carta de Efesios nos habla, que somos, la iglesia es una casa, es un edificio. der Epheserbrief, der sagt auch, dass die Kirche, die Gemeinde ein Haus ist. Es una casa, es un edificio. Ein Haus, ein Gebäude. Desde Génesis a Apocalipsis podemos ver el corazón de Dios Von 1. Mose bis Offenbarung können wir Gottes Herz sehen. y vemos cómo Dios anhela un lugar de habitación, un lugar donde vivir. Und wir sehen, wie Gott sich danach sehnt, einen Ort zu haben, wo wohnen kann. Él es Dios, Él no necesita nada, Ist Gott, braucht nichts. pero Él es un Dios tan hermoso y tan lleno de amor Aber ist ein Gott, der so wunderbar ist und so voller Liebe ist, que Él escoge a un pueblo porque quiere habitar con ellos y en dass ellos. ein Volk auserwählt, weil in ihnen und unter ihnen wohnen möchte. Ezequiel describe un templo del Señor, una ciudad del Señor. Hesekiel beschreibt einen Tempel, eine Stadt Gottes. Es una visión profética. Das ist eine prophetische Vision. Y él dice que en la entrada de la puerta de la Und ciudad sagt, der Eingang dieser Stadt, hay un letrero en hebreo que dice da steht eine Tafel und da ist in Hebräisch geschrieben, Yahweh Shama, Yahweh Shammah. que quiere decir Und das bedeutet, el Señor está presente. der Herr ist hier gegenwärtig. El Señor está Der presente. Herr ist hier gegenwärtig. Y la iglesia como casa de Dios Und die Kirche als Haus Gottes lleva sobre sí también este título, hat über sich selbst auch diesen Titel. porque el Señor está presente en la iglesia. Denn der Herr ist gegenwärtig in der Kirche, in der Gemeinde. Quiere habitar en tu casa, en tu familia. Möchte hier wohnen, auch in deinem Zuhause, in deiner Familie. Quiere habitar en tu vida, en tus hijos. Möchte in deinem Leben wohnen, in deinen Kindern. El Señor está presente. Der Herr ist gegenwärtig.
Luego también la carta de los Efesios nos describe a la iglesia, hablando de la naturaleza de la iglesia. Dann beschreibt uns der Epheserbrief auch die Herkunft der Gemeinde. Y la describe también como una esposa o una novia. Und beschreibt das auch wie eine Braut und einen Bräutigam. Porque la iglesia tiene el privilegio Denn die Kirche hat das Vorrecht, de disfrutar una relación tan cercana, tan íntima con Jesús. eine so nahe Beziehung mit Jesus zu genießen. La iglesia tiene el privilegio Die Kirche hat das Vorrecht, de conocer su corazón, sein Herz zu kennen, de escuchar su sein corazón, Herz zu hören de disfrutar una vida íntima con el Señor. und diese Intimität mit dem Herrn zu genießen. Esta intimidad espiritual con Diese Dios. geistliche Intimität mit Gott. Si tú no estás por este tiempo viviendo o experimentando esto, Und wenn du zu dieser Zeit das jetzt gerade nicht am Erleben bist, yo te aseguro que el Espíritu Santo te está llamando. dann versichere ich dir, dass der Heilige Geist dich am Rufen ist. Regresa a ese lugar de intimidad. Komm zurück an diesen Ort der Intimität. Iglesia, regresa a ese lugar de intimidad. Kirche, komm zurück in diesen Raum oder an diesen Punkt, in diese Intimität. Ese lugar donde disfrutas estar con Él. An diesen Ort, wo du genießt, mit ihm Zeit zu verbringen. Cuando anhelas estar pronto hablando a solas con Él. Wo du dich danach sehnst, mit ihm zu sprechen, und zwar nur mit ihm allein. Iglesia, fuiste creada para esto. Gemeinde, du bist erschaffen worden für das. Eres una novia para el amado. Du bist die Braut für den Bräutigam. Eres una esposa para el amado. Du bist die Ehefrau für den Geliebten. Disfruta el privilegio que Él te ha dado Freue dich an diesem Vorrecht, de estar en su presencia, dass du in seiner Gegenwart sein darfst, a su lado, dass du bei ihm sein darfst, conocerlo, dass du ihn kennenlernen darfst, conocerlo dass du profundamente. ihn kennenlernen darfst in der Tiefe. Otra de las cosas que el apóstol Pablo nos enseña, Noch etwas anderes, was der Apostel Paulus uns lehrt. y no se preocupen, tengo un timer hoy día Und, para ihr no müsst nicht pasarme. erschrecken, ich habe einen Timer hier, ich werde nicht überziehen. Pablo nos enseña sobre la relación entre Israel y la iglesia, Paulus lehrt uns auch über die Beziehung zwischen Israel und der Gemeinde, o Israel y los gentiles. über Israel und die Heiden. Obvio, no tenemos mucho tiempo para detenernos aquí. Wir haben nicht viel Zeit, hier lange zu verbleiben. Hace una semana atrás, el sábado, estaba en Chile enseñando sobre esto en una mini conferencia. Aber letzten Samstag hatte ich eine Mini-Konferenz in Chile und habe darüber gelehrt. Y cuando comencé enseñando de esto, siempre digo tres cosas al principio. Und als ich angefangen habe, darüber zu lehren, oder wenn ich darüber lehre, dann sage ich immer 3 Punkte am Anfang. Primero que todo, no adoramos a Israel, adoramos al Dios de Israel. Und das Erste, was ich festhalten möchte, wir beten nicht Israel an, sondern wir beten den Gott von Israel an. En segundo lugar, Der zweite Punkt, los judíos necesitan a Jesucristo para salvarse. die Juden brauchen Jesus Christus, errettet zu werden. Y tercer lugar, Und der dritte Punkt, los gentiles, la iglesia gentil no está llamada a volverse judía. die Heiden oder unsere Gemeinde, wir sind nicht dazu berufen, jüdisch zu werden oder zum Judentum überzutreten. Para entender y para aprender sobre Israel necesitamos tener claras estas tres Damit wir cosas. verstehen können und lernen können über Israel, müssen wir diese 3 Punkte verstehen. Porque es fácil perdernos y volvernos fanáticos o Denn es extremistas. ist einfach, uns zu verlieren und fanatisch zu werden oder Extremisten zu werden. Pero Israel en la palabra de Dios es tremendamente importante. Aber Israel im Wort Gottes hat eine riesengroße Wichtigkeit. Y el apóstol Pablo Und der Apostel Paulus dice en Efesios 2:12, sagt in Epheser 2,12, recordad que en ese tiempo estabais separados de Cristo, excluidos de la ciudadanía de Israel, extraños a los pactos de la promesa, sin tener esperanza y sin Dios en el mundo. dass ihr in jener Zeit ohne Christus wart, ausgeschlossen von der Bürgerschaft Israels und fremd den Bündnissen der Verheißung. Ihr hattet keine Hoffnung und wart ohne Gott in der Welt. No solo en Efesios nos habla Pablo de esto, sino que también en Romanos Und Paulus spricht nicht nur im Epheserbrief darüber, sondern auch im Römer. y en el resto de las escrituras encontramos este principio Und presente. auch in der ganzen Schrift finden wir immer wieder dieses Prinzip. Y Pablo llama a esto un misterio. Und Paulus nennt das ein Geheimnis. Dice, Dios
me ha revelado este misterio que estuvo escondido por siglos. Er hat gesagt, Gott hat mir dieses Geheimnis offenbart, welches über Jahrhunderte verborgen war. La iglesia, nosotros los gentiles, Die Gemeinde, die Kirche, wir, die Heiden, debemos saber wir müssen wissen, que nuestras raíces están en el pueblo de Israel. dass unsere Wurzeln im Volk Israel sind. Puede que no nos guste, Es mag sein, dass dir das nicht gefällt. puede que sintamos una lucha incluso política aquí adentro, Es kann auch sein, dass das einen politischen Kampf in dir auslöst. pero no podemos negar lo que dicen las Aber Escrituras. wir können nicht verleugnen, was in der Schrift steht. Que Dios escogió a Israel como su pueblo, Gott hat Israel auserwählt als sein Volk. como un vehículo Wie ein Auto para alcanzar, o un medio, como un medio para alcanzar al resto, oder wie ein Transportmittel, um den Rest zu erreichen. y por medio de Israel vino Jesús. Und durch Israel ist Jesus gekommen. Entonces Dios establece una familia, Also Gott hat eine Familie etabliert, una ciudadanía, dice Pablo aquí, eine Bürgerschaft. una ciudadanía, y los gentiles que no éramos parte de esta ciudadanía, Und die Heiligen, die nicht teil hatten an dieser Bürgerschaft, los gentiles que no éramos parte de esta familia antes, die Heiden, die da nicht teil hatten daran, en Cristo in Christus pueden venir a ser parte de este pueblo. können sie Teil sein von diesem Volk. Por lo tanto, en Jesús, In Jesus tanto los judíos sind die Juden como los und gentiles, die Heiden. en Jesús In Jesus, se forma un nuevo hombre, da entsteht ein neuer Mensch, una nueva creación. eine neue Kreatur. Eso es lo que nos enseña la Biblia. Das ist das, was uns die Bibel lehrt. Yo sé que esto es profundo y no tenemos tiempo, Ich weiß, dass das sehr tief ist und dass wir nicht ausreichend Zeit haben, pero es lo que nos enseñó incluso Jesús. aber das ist auch das, was Jesus uns gelehrt hat. En su casa puedes leer Juan capítulo 10. Zu Hause kannst du Johannes 10 lesen, das Cuando, Kapitel 10, cuando Jesús habla de sí como el pastor, wo Jesus spricht, dass er der gute Hirte ist. y él dice, yo soy el pastor, Er sagt, ich bin der gute ustedes son Hirte. las ovejas. Ihr seid die Schafe. Y luego el Señor más o menos por ahí en el versículo 16 del capítulo 10 de Und Juan, ungefähr im Vers 16 im Kapitel 10 von Johannes. recuerda que él está hablando solo con judíos en ese momento. Und zu diesem Zeitpunkt, denkt daran, spricht er nur zu Juden. Y él les dice a los judíos, Und er sagt zu den Juden, tengo otras ovejas que no son de este redil, ich habe noch andere Schafe, die nicht zu dieser Herde gehören. refiriéndose a nosotros los Und er hat gentiles. damit die Heiden, also uns gemeint. Y él dice, a ellas también las voy a traer. Und er sagt ihnen, auch sie werde ich bringen. Y las voy a juntar y habrá un solo redil y un solo pastor. Und auch sie werde ich einsammeln. Und es wird nur noch eine Herde geben und einen Hirten geben. Pero es importante en la iglesia comprender nuestra raíz en Israel. Und es ist sehr wichtig, dass wir in der Kirche verstehen, dass unsere Wurzeln in Israel sind. Porque el apóstol Pablo dedicó mucho para enseñarnos de esto. Denn der Apostel Paulus hat sehr viel Zeit investiert, uns das zu lehren. Ni yo ni nadie tiene autoridad para desecharlo. Nicht ich und auch niemand anderes hat Autorität, das abzulehnen. Entender nuestras raíces en Israel. Unsere Wurzeln in Israel zu verstehen. Por alguna razón, a través de los siglos, la iglesia Durch irgendeinen Grund hat über die Jahrhunderte hinweg die Kirche intenta como desprenderse, sacarse esto de encima. versucht, sich davon zu lösen. Pero no podemos. Aber wir können das nicht. Jesús es judío. War Jude. Nuestro Salvador, nuestro Señor es Unser judío. Retter und Erlöser ist Jude. Por eso es importante entender este fundamento Und también. deshalb ist es sehr wichtig, dass wir dieses Fundament verstehen. Es una parte importante de todo el plan de Das Dios. ist ein ganz wichtiger Teil vom Gesamtplan Gottes. Los judíos rechazaron, las autoridades de Israel rechazaron a Jesús. Die Juden, die Autorität in Israel hat Jesus abgelehnt. Y por causa de ese rechazo el Evangelio pudo venir a nosotros los Und durch gentiles. diese Ablehnung ist das Evangelium zu uns gekommen. Sabes que cuando Pablo está hablando de esto en Romanos capítulo 11, Weißt du, als Paulus im Römerbrief darüber spricht, al final del capítulo, am Ende des Kapitels 11, él cae en un éxtasis. am Ende des Kapitels 11 im Römerbrief, Porque él está hablando de esto, de este punto. ist Paulus wie in einer Ekstase, denn er spricht über diesen Punkt. Pablo está hablando en Romanos capítulo 11 al final de este tema que te estoy compartiendo. Paulus spricht im Römer 11
am Ende des Kapitels darüber. Y él se emociona, se cae en un éxtasis. Und kommt in eine Ekstase. Y él dice al final del capítulo: Und sagt am Ende des Kapitels: oh profundidad de las riquezas de la sabiduría de Dios. Comienza a decir: oh, qué tan profundos son sus caminos. Oh, welche Tiefe des Reichtums, Léelo. sowohl der Weisheit als auch der Erkenntnis Gottes. Wie unergründlich sind seine Gerichte und wie unausforschlich seine Wege. Denn wer hat den Sinn des Herrn erkannt und wer ist sein Ratgeber gewesen? Oder wer hat ihm etwas zuvor gegeben, dass es ihm wieder vergolten werde? Denn von ihm und durch ihn und für ihn sind alle Dinge. Ihm sei die Ehre in Ewigkeit. Amen. Para quienes hablan español, Und für alle, die Spanisch sprechen, Pablo está diciendo qué profundos son los misterios, la riqueza, la sabiduría de Dios, la grandeza. ¿Quién le enseñó a él? ¿Quién fue su consejero? Es tan maravilloso. Y todo esto lo dice en relación al tema de Israel y los gentiles. Todo esto lo dice en relación. all das sagt Paulus im Zusammenhang mit der Beziehung zwischen den Juden und den Heiden. Esto no es el todo del todo. Das ist nicht das Gesamte vom Gesamten, Esto es una parte importante del Evangelio. aber es ist ein wichtiger Teil des Evangeliums. Y la carta de los Efesios nos enseña que nosotros, Und der Epheserbrief lehrt uns, dass wir ahora en Cristo, in Christus también somos parte de la familia de Dios. Teil sind in dieser göttlichen Familie. Somos ciudadanos de este Israel que Dios escogió. Wir haben Bürgschaft, wir sind Mitbürger von diesem Israel, das Gott auserwählt hat. Si alguien tiene preguntas, yo estoy disponible después para conversar Wenn de esto. jemand Fragen hat, ich stehe nachher zur Verfügung. O me manda un WhatsApp. Mucha gente me manda WhatsApp Oder ihr preguntando. dürft mir auch ein WhatsApp schreiben. Ok, nos acercamos ya al final. Also wir kommen dem Ende näher. Efesios 3 del 8 al 10. Epheser 3, 8 bis 10. El apóstol Pablo dice: a mí, que soy menos que el más pequeño de todos los santos, se me concedió esta gracia de anunciar a los gentiles las inescrutables riquezas de Cristo y sacar a la luz cuál es la dispensación del misterio que por los siglos ha estado oculto en Dios, creador de todas las cosas. Y esta es la parte que quiero enfatizar: a fin de que la infinita sabiduría de Dios sea ahora dada a conocer por medio de la iglesia a los principados y potestades en las regiones celestiales. Im Epheser 3, 8 bis 10 sagt uns der Apostel Paulus: Mir, dem Allergeringsten unter allen Heiligen, ist diese Gnade gegeben worden, unter den Heiden den unausforschlichen Reichtum des Christus zu verkündigen und alle darüber zu erleuchten, welches die Gemeinschaft ist, die als Geheimnis von den Ewigkeiten her in Gott verborgen war, der alles erschaffen hat durch Jesus Christus, damit jetzt den Fürstentümern und Gewalten in den himmlischen Regionen durch die Gemeinde die mannigfaltige Weisheit Gottes bekannt gemacht werde. Esto es lo bueno de que mi esposa traduzca, porque puedo tomar de su agua. Und das ist das Gute, wenn meine Frau übersetzt, dann kann ich von ihrem Wasser trinken. Quiero enfocarme en la última parte de este versículo. Ich möchte mich an den letzten Teil dieses Verses halten. Dice que Dios, por medio de la iglesia, quiere mostrar su poder, su infinita sabiduría a los principados y a las potestades en las regiones celestiales. Hier steht, dass Gott durch die Gemeinde die mannigfaltige Weisheit Gottes bekannt machen möchte. Por medio de la iglesia. Durch die Gemeinde. Escucha esto, por favor, nuevamente. Hör gut zu, bitte. La iglesia Die Gemeinde, die Kirche, tiene la plenitud de Cristo en sí. hat den Reichtum Christus in sich drin. Tiene el poder de Dios en sí. Hat die Kraft Gottes in sich. Y Dios quiere mostrarle hasta el mismo diablo su poder Und Gott möchte selbst dem Teufel diese Kraft zeigen. a través de la iglesia. Durch die Gemeinde. A través de la iglesia. Durch die Gemeinde. Wow, yo podría saltar Ich de... könnte jetzt rumhüpfen. A través de la iglesia. Durch
durch wen? Durch die Gemeinde. A través de tu vida. Durch dich, durch dein Leben. Dios quiere mostrar su poder no solo al mundo, también a los seres espirituales. Gott möchte nicht nur seine Kraft der Welt zeigen, sondern auch den geistlichen Mächten. A través de la iglesia. Durch die Gemeinde. ¡Wow! Wow. Señor, heme aquí. Herr, hier bin ich. Úsanos, Señor. Brauch mich, brauch uns. Úsanos, Señor. Brauch uns, Herr. Haz lo que quieras con nosotros. Mach mit uns, was du möchtest. Haz lo que quieras con Mach nosotros. mit uns, was du möchtest. Porque somos tu iglesia. Denn wir sind deine Gemeinde. Somos tuyos. Wir sind dir. Tú eres la cabeza. Du bist das Haupt. Tienes todo el derecho a hacer lo que tú Du quieres. hast alles Recht zu machen, was du möchtest. Cumple tu propósito en la iglesia. Erfülle deinen Plan mit der Gemeinde. Cumple tu propósito en mi familia. Erfülle deinen Plan mit meiner Familie. Úsanos, Señor. Brauche uns, Herr. He estado por mucho tiempo estudiando la historia de Suiza porque amo Suiza. Ich habe die Geschichte der Schweiz sehr gut studiert, denn ich liebe die Schweiz. Y esta nación, Und diese Nation en el año 1500, im Jahre 1500, en aquellos siglos, in diesen Jahrhunderten, puso el mundo patas para arriba, como decimos, de pies a cabeza. hat die Schweiz die Welt auf den Kopf gestellt. Puso el continente europeo patas para Die arriba. Schweiz hat den europäischen Kontinenten auf den Kopf gestellt. Porque hubo hombres aquí en esta nación, Denn hier in dieser Nation waren Männer, incluso en esta ciudad a unas cuadras de aquí, sogar hier in Zürich, nur ein paar Straßen weiter unten. que descubrieron lo que hay en la iglesia. Die haben entdeckt und herausgefunden, was in der Gemeinde drin ist. Leyeron las escrituras. Sie haben die Schrift gelesen. Se encendió su corazón con el fuego del Espíritu Santo Ihr Herz hat sich entfacht mit dem Feuer des Heiligen Geistes. y predicaron las verdades de Und Dios. sie haben die Wahrheiten Gottes gepredigt. Y en un principio fueron solo un pequeño grupito, Und am Anfang war es eine ganz kleine Gruppe. pero creció y avanzó. Aber es ist immer größer geworden und vorwärts Y gegangen. la palabra de Dios comenzó a recorrer toda esta nación. Und das Wort Gottes hat das ganze Land No solo durchquert. toda esta nación, sino Europa. Und nicht nur das Land, sondern ganz Europa. Y ciudades como Zurich o como Ginebra Und Städte wie Zürich oder Genf fueron la cuna, el nacimiento de una reforma protestante también que alcanzó a todo el mundo. waren die Wiege von einer Reformation, die ganz Europa erreicht haben. Los latinos tenemos una Biblia que pasó por aquí también por Suiza. Wir Lateinamerikaner haben die meistgelesenste Bibel, die hier in der Schweiz La Biblia del oso entstanden de ist. Casiodoro de Reina, la Biblia del Das oso. ist die Bibel von Casiodoro Reina. Casiodoro Ja, de Reina. Esser, von Ja. dem. Wir haben die nicht auf Deutsch. Aquí en Zurich se hizo la primera Biblia en alemán, Hier in Zürich wurde die erste deutsche Bibel gedruckt. 5 años antes que la Biblia de Lutero. 5 años antes que la Biblia de Fünf Lutero. Jahre vor der Bibel. von Zwinglio Luther. con Froschauer y todos sus discípulos trabajaron muchos años en ella. Zwingli und Froschauer mit ihren Jüngern haben sehr viele Jahre daran gearbeitet. El que vino después de Zwinglio, Bullinger, Heinrich Bullinger, Heinrich Bullinger, der nach Zwingli kam, impactó toda Inglaterra con sus escritos. hat mit seinen Schriften ganz England Influenció toda esa nación. beeinflusst. John Knox desde Escocia John Knox aus Schottland se escondió aquí en Ginebra. hat in Genf Zuflucht gefunden. Regresó a su país Ist nachher in sein Land zurückgekehrt. orando y clamando y diciendo: Hat gebetet und gesagt, Dame Escocia o me muero, Señor. hat zu Gott gesagt, gib mir Schottland oder ich sterbe. Pero él había encontrado en Suiza un refugio. Aber hat hier in der Schweiz Zuflucht gefunden. En ese tiempo la ciudad de Ginebra, independiente, pero que de la nación, de la tierra de Suiza. Zu dieser Zeit war Genf noch eine unabhängige Stadt, aber schon Teil eigentlich der Schweiz. En Ginebra él pudo esconderse y pudo conocer más del In Señor. Genf konnte er sich verstecken, Zuflucht finden und Gott besser kennenlernen. En el año 1726 en Lausanne Im Jahr 1726 in Lausanne había un seminario de preparación para pastores. gab es ein Seminar, um Pastoren auszubilden. Por muchas décadas entrenaron a pastores Über viele Jahrzehnte haben sie Pastoren ausgebildet. y fueron esos pastores a Francia, Und diese Pastoren sind nach Frankreich a gegangen, las iglesias que estaban escondidas, in secretas, die Gemeinden, die versteckt waren, die im Untergrund waren, para predicarles y enseñarles la palabra de zu Dios predigen und ihnen das Wort Gottes zu lehren. hasta los tiempos de la Revolución Francesa. Bis zur französischen Revolution. Suiza ha sido una iglesia que ha impactado el mundo entero. Die Schweiz war eine Kirche, die die ganze Welt
geprägt hat. Suiza es una iglesia que ha bendecido las Die naciones. Schweiz ist eine Kirche, die die Nationen gesegnet hat. Para terminar, Und zum Schließen continúo con lo de Suiza, por supuesto, también. möchte ich natürlich noch mit der Schweiz weiter. Pero la iglesia de Éfeso también recibió una palabra de Jesús en Apocalipsis. Aber die Gemeinde in Ephesus hat auch in der Offenbarung einen Brief bekommen. Y no quiero leer el versículo completo porque vamos a terminar. Und ich möchte nicht den ganzen Vers lesen, Por favor, póngase en pie. aber bitte steht doch auf. Él le dice a la iglesia de Éfeso, Er sagt zur Gemeinde in Ephesus: conozco tus obras, Ich kenne deine Werke, tu perseverancia, tu fuerza para servirme, deine Bemühungen und dein standhaftes Ausharren im Dienst, tu duro trabajo por el Evangelio. deine harte Arbeit fürs Evangelium. Conozco que has sufrido por mi nombre. Ich weiß, dass du gelitten hast wegen meinem Namen. Y el Señor reconoce todas estas Und cosas. der Herr anerkennt all dieses Y Arbeiten. creo que estas cosas también representan la iglesia en Suiza. Und ich glaube, das widerspiegelt auch die Gemeinde in der Schweiz. Aquí hay hombres que fueron quemados por el Evangelio. Hier gab es Männer, die verbrannt wurden. En la hoguera wegen dem quemados. Evangelium. En la hoguera quemados. Sie haben sie verbrannt auf dem Scheiterhaufen. Aquí solo unos cuantos metros aquí abajo hubo hombres Nur wenige Meter weiter unten von hier hatte que es fueron Männer, ahogados, sumergidos en el río Limat die ertränkt wurden in der Limmat por el Evangelio. wegen des Evangeliums. Hay sangre de mártires derramada en esta tierra. Es hat Märtyrerblut in diesem Land, das vergossen wurde. En Suiza, Hier in der Schweiz, en Zúrich, in Zürich. suizos que vivían aquí, Schweizer, die hier gelebt haben, que dieron sus vidas por el die Evangelio. ihr Leben für das Evangelium hingegeben haben. Lo entregaron todo por Sie Cristo. haben alles gegeben für Christus. Pero el Señor le dice a la iglesia de Éfeso, Aber der Herr sagt in der Offenbarung zu der Gemeinde in Ephesus: hay algo que tengo que decirte. Es gibt etwas, das ich dir sagen muss. Hay algo que te desvió del camino. Es gibt etwas, das dich vom Weg abgebracht hat. Has abandonado tu primer amor. Du hast deine erste Liebe verlassen. Has abandonado tu primer amor. Du hast deine erste Liebe verlassen. Dejaste de poner a Jesús en el centro. Du hast Jesus nicht mehr das Zentrum sein lassen. Le dice a la iglesia de Éfeso, Er sagt zur Gemeinde in Ephesus, Efesus, Ja. quitaste a Jesús del trono en tu corazón du hast Jesus vom Thron deines Herzens y genommen lo pusiste a un lado. und hast ihn daneben gestellt. Y él le hace un llamado a la iglesia de Und er Éfeso. macht einen Aufruf an die Gemeinde in Ephesus. Vuelve a poner el primer amor en su lugar. Komm und bring diese erste Liebe zurück auf den Thron, an den Ich- Platz, die ihm gehört. Yo tengo una convicción profunda aquí adentro, Und ich habe eine absolute Überzeugung in mir drin, que Dios está hoy llamando a la iglesia de Suiza dass Jesus oder Gott die Gemeinde in der Schweiz ruft para que tome nuevamente su herencia, und damit die Gemeinde aufsteht und das Erbe einnimmt. la misma pasión de aquellos hombres y mujeres, Dieselbe Leidenschaft von den Frauen und Männern, el mismo llamado de aquellos hombres y mujeres, dieselbe Berufung von den Männern und Frauen von el damals. mismo temor de Dios de aquellos hombres y Dieselbe mujeres. Gottesfurcht von den Frauen und Männern von damals. Yo sé que el Espíritu Santo está gritando sobre Suiza. Ich weiß, dass der Heilige Geist über der Schweiz schreit Vuelve al lugar para el cual fuiste creada, iglesia de Suiza. und sagt, komm zurück an den Ort, für den du erschaffen wurdest, Gemeinde in der Schweiz. Iglesia de Suiza, vuelve a tu lugar. Gemeinde in der Schweiz, komm und positioniere dich an deinem Ort. Iglesia de Suiza, vuelve a tu lugar. Komm, Gemeinde der Schweiz, komm und positioniere dich an deinem Ort. Iglesia de Suiza, toma tu lugar en Cristo. Nimm den Ort, den Stand ein in Jesu Namen, im Namen Christus. Ya Él te ha entregado todo, Er hat dir alles gegeben, todas sus riquezas, all seinen Reichtum, todo su poder. all seine Kraft. Vuelve al lugar del primer amor. Komm zurück an den Ort der ersten Liebe. Vuelve a ponerlo a Él en primer lugar. Komm zurück und setze ihn an erste Stelle. Saca todo lo demás que esté ocupando su trono. Nimm alles weg vom Thron, der nur ihm gebührt. Saca todo aquello que lo esté reemplazando, Nimm alles weg, was ihn ersetzt. sea religiosidad o sean cosas Sei es materiales. Religiosität, sei es materiell, Tus propios logros, quítalos de allí deine Erfolge, nimm es weg. y deja que Jesús sea el único sentado en el trono de tu corazón y de la iglesia. Und erlaube
glaube, dass Jesus der Einzige ist, der im Herzen, auf dem Thron, im Herzen von dir Platz nehmen darf. Iglesia, vuelve al lugar para el cual fuiste creada. Gemeinde, Kirche, komm zurück an den Ort, für den du erschaffen wurdest. Y yo sueño con multitudes de jóvenes en esta nación. Ich träume von einer Miles y miles de jóvenes von Tausenden von Jugendlichen in diesem Land, con sus manos levantadas die ihre glorificando a Hände Jesús. erheben und Gott die Ehre geben und Jesus anbeten. Sueño con esa iglesia en Suiza Ich träume von dieser Gemeinde hier in der Schweiz. y creo con todo mi corazón Und que ich Dios glaube von ganzem Herzen, ya la comenzó a levantar. dass Gott bereits angefangen hat, diese zu erwecken. Ya la comenzó a levantar. Er hat bereits angefangen, diese Gemeinde aufzurichten. Hombres y mujeres que viven para la gloria de Dios. Männer und Frauen, die für seine Herrlichkeit leben, Que no les interesa la gloria de los hombres. die nicht nach der Ehre von Menschen nachrennen, Que no buscan el aplauso. die nicht Applaus suchen, Que no buscan el reconocimiento de este mundo. die nicht Anerkennung dieser Welt suchen, Buscan el reconocimiento del reino de sondern Dios. die Anerkennung des Königreiches Gottes suchen. Hombres y mujeres que buscan en primer lugar su reino y su justicia. Männer und Frauen, die nach Gottes Reich und seiner Gerechtigkeit trachten. Y termino con esta frase. Und ich möchte schließen mit diesem Satz. Y lo digo con todo mi corazón y muy en serio. Und ich sage das von ganzem Herzen und ich meine es sehr ernst. Y con temor de Dios. Und ich sage es mit Gottesfurcht. El Señor está llamándote, iglesia, está llamándote a volver a ese lugar. Der Herr ruft dich, Gemeinde, an diesen Ort zurückzukehren. Y está esperando nuestra respuesta. Und er wartet auf unsere Antwort. Y tomemos estos minutos para responder Und lasst uns diese Zeit nehmen, y poder decir, ihm Señor, eine Antwort zu geben. Señor, heme aquí. Und ihm zu sagen, Herr, hier bin ich. Puedes con tus propias palabras, por Du kannst favor. das mit deinen eigenen Worten Tomemos machen. unos minutos para hablar con Él. Lasst uns mit ihm sprechen, ein paar Minuten lang. Heme aquí, Señor. Herr, hier bin ich.